Doctor Mongve Rongpi ahem kedam pen puthot bangpho atum lam klar kachepi. Haberam Kimo aterang atum pen patirpi ponsi kechengsi arni Chinthong asar Karlitang Korkan Singnar lapen Karlitang Kave Taropi Memorial Football Tournament kepathu kepangcheng pon. Kardom, pini neli LK News thanje abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arju pon iktha. Nilip Chokihola asor bangpho amonit atum Diphu kedam pen puthot hem kachevangji aphan gari ajangthu jangtha aphan pura Doctor Mongve Rongpi ahem an humri damlo. Habangso arni tangka sitame nanglo dunlo. 4500 tangka pidet pen aphi puthot photo chetoli senang pu pen photo chetoli dun rentilo. Bonta labangso aphoto pen ajok Doctor Mongve Rongpi ta political party pen ale kacho-enji abang ke chokche pusi labangso pherangke amei kepha along pen jongpon. Puthot labangso aphoto lapu Sujit Timung pu abang konat kopi koson pen tong photo kelongdun lok ne pen amat social media along alamthe tokjir pen paklang pondet labang ke chokche pusi lamthe jongpon. Lasi lapu Doctor Mongve Rongpi lapen Sujit Timung atum Nilip arat aphan political party ale aphan pen pamanghu nangne pusi jongpon. Doctor Mongve Rongpi kedam vek lapen tangka kachovan vek abangphu atum Hun Hanse, GB Borlangso, Raju Tisso, Chokihola Moikro, Rano Rengma, Robin Tisso lapen Robinson Tisso. Labangpho atum pen Doctor Mongve Rongpi ahem kedam pen thangnat alam arsikjet kachingki kachethan pon ta ave. Bonta social media along alam nangkele rok ke manghu pon meme alam puta chethan pon. Lapen lapu Doctor Mongve Rongpi ahem kedam pen photo sitame Sujit Timung along nangkele rok ke manghu pon meme alam puta pini pherangke amei along kachethan pon pedo. Lapen lapu 4500 atangka pen ajok puthot Doctor Mongve Rongpi arideng pini pen abangbong chevoi damthudetpo puta pini labangso pherangke amei along klardak alam ningje pon. Chokihola pen Philip Tisso, Lotikimi News, Karbi Anglong. Chepang dam kedam. Alangli kahai Raju Rongpi ta dolo. Lapen neli te majirpo Robinson Tisso ta dolo. Lapen adunthu Rano Rengma, alangli ta dolo. Lapen adunthu dolang Robin Tisso. Robinson Tisso le inutlo. Robin Tisso le inutlo. Pusi nelitum bangpho do, apong sorni nelitum tangka chehang dam ho. Nelitum ha sorni kedam ke la bangpho atum helo. Chok mo chok chilang mo. Aphrangsi media aphan sitame pini labangso chetong along rapet apot akero pilo, ning klong pen. Pini media atum pen, media atum aphan kehang nangkok ke kopi thema kedamtang Doctor Mongve Rongpi along nelitum inut banghini jirpo pen humri damsi alangli along bhara kedorde pen ajok tangka 4500 tangka chevandet. Laso aputhak si alangli along along Facebook along tame, lapen WhatsApp along tame, lapusonsi alangli la-an an tangka pidunlo pu alam le kaningjedet ajoine nelitum Borlangso arong nelitum sitame ningduklo. Lasi labangso tangka nelitum chevan pen alangli hem kedam pen labangso tangka van pen alangliphan vote nangpiji lapen nangcherapdunji pu nelitum thangnat kachechak ave. Lasi non labangso ajoine si pini labangso press meet hang nangkoklo. Lasi halabangso arni alangli hem Doctor Mongve akehai ahem kehumri dam alangli sitame hakhi dolo. Lapen pini hakhi do nangji pusi, hakhi support do nangji pusi ladak arong gaonbura alangli kehai sitame non dolo. Lasi non kevangji ephrang along an ke labangso arni nong chiju lapen alanglitum bang photrok vang pensi ne monit lo. Ma alanglitum ticket nanghang pidunpo pu abangke alangli matha nangne. Lapen alanglitum kematha lo kos, nelitum matha dunde. Lapen jakong horang kipidunji pu nelitum chechak thekthe. Lapen labangso along, labangso alam angthon along puthot Sujit Timung kehai sitame adak ne chiyokdundetji aphansi alangliphan ta chiningrilo. Non kevangji an sitame kemesenji aphan, lam meme, bidi keme chethan raprapji aphansi alangliphan ta chiningrilo. Lasi labangso alam pen ajok alangli adak chiyokdunde asonte mesenji pusi neli ahin pen chiningrilo. Alanglitum pen hang dong rap ta dolo, lasi labangso tangka 4500 ke nelitum ta puthot laso tangka nelitum ta chevoi thuphit. Lapen nelitum ke laso party along lason nangrap ponpo lapen party pen ticket nanghang pidunpo puke nelitum ke alangliphan chingki ta chingki ke lapen chak ta chak tekang thekthe. Lapen alangliphan nelitum ke labangso niphu kedam arni sitame gari pondetlo, lasi asapso kasiksak dochetsi, lasi labangso kechohang damji aphansi nangvor choklo. Lasi labangso atangka chohang dam pensi kevangpo pusi alangli photo ensinang pusi alangli nangpudun. Sitame nelitum ke media ba Facebook along ke alangli pipe ma pu alamsi mathalo, sitame alangli ke labangso Facebook along pi pensi alangli ke chepindak-i dam, chepindak ason nangnaklo, lasi labangso Facebook along pipedetji aphan abangsi anuttin abangphutin sitame inut kethe keding keja along abang putangte kevor dam atum doji apot ta lason abang pipedetsi akeme palo. Lapen la-ansi neli lamthe ingtonkok. Nangli men chethanji ma? Pini niphai Phaikuni 17 arni kangsam porphai 2 malom pen Dokmoka Haberam Rongphar arong pathu aklam along pathu chengche aphrang karlitang Korkan Singnar lapen karlitang Kave Taropi atum aphan chekimo ponsi minute 1 apharman condolence padopon. Ladet pen puthot pathu asai pangcheng pon pini laso kechengsi arni hini aterang kamen lake Haberam Kimo aterang lapen Kajasera Football Club angbongsi pathu chepate pon. Pini laso pathu along hin hin aterang angbong pathu kethek homan chirajok goal hini lapu lapu a-team chethapsi pathu apor jutkok ajok tie breaker pensi pathu kehai kerem angthek pangthek pon nangkoklo. Lason tie breaker kitur ahut Haberam Kimo aterang atum pensi pini kechengsi arni Chinthong asar karlitang Korkan Singnar lapen Kave Taropi Memorial Football Tournament chepahai pon. Pini laso karlitang Korkan Singnar lapen karlitang Kave Taropi Memorial Football Tournament kechengsi arni along hini alohi aman pen kachetongdun Prodip Talukdar, Manager, AGVB Dokmoka, Prakash Rongphar, Rong Asar, Haberam Rongphar, Arun Taro, Rong Asar, Etpo Taro, Januram Rongphar, HKA Keseng abangphu mate founder, Naram Singnar, Chinthong Asar along cherap abangphu, Sika Tissopi lapen Anima Teronpi lapen penang kethe kiding atum chetongdun. Chinthong Asar, karlitang Korkan Singnar lapen karlitang Kave Taropi Memorial Football Tournament kachepate along Babu Singnar lapen Mongol Sing Singnar atum ahin pensi nong-e kipi aphan kerapdun. Pini kechengsi lapen angdung kiti an kangkrung kangsaiji abangphu atum lake Bapuram Singnar, Birson Kramsa, Pratap Hanse lapen Purno Tisso atumsi labangso pathu kachepate along angdung kiti an ingsai ponpo pusi pherangke atum aphan nangpachinidun. Dokmoka pen long Je ladak club atum la-an nangchinghondunlo, la-an nangcherapdun apot nanglitum aphan ta neli choro thepiklo, lapen nanglitum an aphan ta neli nanglitum aphan chorolo. Lasi neli asavet sitame alanglitum aphan panongpi pen kehai abang, anam abang ke lapulo, suri po tipo, kereng abang ke suri ke. Lason ke la. Nangli men aphan ji ma? Oh, lapulo, neli men ke Sri Mongol Sing Singnar. Lapen kevangji aningkan sitame lason kematha pon mate kebi ponji aphan. Kevangji aningkan aputhak abangke neli non penang si kechengsi lang apot moning kevangji aningkan abangke neli la-an sose si arong chipiji. Lapen la-an sose si nipu nipi atum aphan nongnam pachethangji. Habe Rongphar arong kapathu aklam along tarik 17 November achiklo 2021. Lake nelitum labangso kachepate pon kebi pon alamthe lake jasemet pet pen nelitum neli karlitang nelipo lapen karlitang nelipei la neli banghini amen thanji ma? Thanpo. La banghini atum aphan kachinghon ajoine si labangso a-football a-tournament nelitum kebi pon. Lake nelipo amen ke Korkan Singnar pulo, nelipei amen ke karlitang Kave Taropi. Lasi labangso kachinghon ajoine nelitum akamatha ke, anke labangso tournament kebi pon. Lahelo jasemet pet pen pini labangso tournament kebi pon alamthe abangke. Lasi nelitum tirikam atum le la kadokave chepahemphu pon pen le labangso akam keklem kepachun pon ke kali, seta ladak tebokhet rong isi rup isi sar lar pen ladak club ahin pen Timo, Haberam Timo Terang ahin pen alanglitum ta nangcherapdun, nangchitodun, nangkachinghondun, nangkangjinso-dun ajoine si pini labangso a-tournament nelitum kebi pon iklo. Choklo ma? Habe Rongphar arong kapathu aklam along tarik 17 November achiklo 2021. Lake nelitum labangso kachepate pon kebi pon alamthe lake jasemet pet pen nelitum neli karlitang nelipo lapen karlitang nelipei la neli banghini amen thanji ma? Thanpo. La banghini atum aphan kachinghon ajoine si labangso a-football a-tournament nelitum kebi pon. Lake nelipo amen ke Korkan Singnar pulo, nelipei amen ke karlitang Kave Taropi. Lasi labangso kachinghon ajoine nelitum akamatha ke, anke labangso tournament kebi pon. Lahelo jasemet pet pen pini labangso tournament kebi pon alamthe abangke. Lasi nelitum tirikam atum le la kadokave chepahemphu pon pen le labangso akam keklem kepachun pon ke kali, seta ladak tebokhet rong isi rup isi sar lar pen ladak club ahin pen Timo, Haberam Timo Terang ahin pen alanglitum ta nangcherapdun, nangchitodun, nangkachinghondun, nangkangjinso-dun ajoine si pini labangso a-tournament nelitum kebi pon iklo. Choklo ma? Nelitum phisar phusar aphan tirim ansose nangpangmedunji aphansi, ansose nongnam pathi pon aphansi nelitum jo pini laso amei along football khela kebi pon choro nelitum an nelitum. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon iklo, laging bom tame LK News Karbi Anglong, kardom.